Kacu Primary School erikushangwa omuri Katerera Town Council omuri Rubirizi District ekatandika omu mwaka ogwa 1967 aha musingye gw'ekisiraamu kandi gavumenti ekaritwara omu mwaka ogwa 1983. Naza generally na classes tizihikire like for instance nursery section turi nk'abatagiine we have only one class kandi nayo eri omu poor state noshanga nke abamwe abaana nibashomera ahansi y'emiti. Eishomero eri obwahati nirireebeka kubi ahabw'ebyombeko ebi baine ebireeteire abeegi baatandika kuruhungamu. Ekikunshasha nk'omuntu n'okumanya ngu eishomero eri ryazaire abaana n'abaijukuru kandi abaine okubaasa. Omuntu n'obu waakumurekyera ekyombeko kya miriyoni bitaano naakyombeka kwonka okufayo kwabo tikuriho. Mbwenu ka twebeereremu Ruhanga ayaatutaire omu mbeera egi, nitushaba mutukwase tubaase kwekorera omurimo ogu. Eki tuteekateekire n'okureebeka ngu twayeyambisa endiijo mikono kuruga aheeru nk'omu bantu abashomiireho omu ishomero eri n'abantu b'amaani kuruga aheeru, abeebembezi omu gavumenti. Kacu Primary School fundraising etwire neyosha ahabw'okuba tuketenga ngu member wa parliament waitu abe niwe yaaba omugyenyi mukuru kwonka ahabw'okuba busy twizire twikirizana na Bunyaruguru Muslim community ekigombe ky'abanyaruguru abasiraamu abari Kampala, Busia na nkahi baturondere omugyenyi mukuru. Okurugiirira ahari mukuru w'entebe y'okubanza ahabwa Kacu Cell, Nelson Katehangwa, bakaba baatandika kwombeka ekyombeko nk'abazaire beitu kyabarema okumariiriza nikwo kuraarira omu kikande. Ekizimbe eki kikatandikaho emyaka nk'ebiri enyimaho. Tukaba twine ekigyendererwa ky'okwombekaho dormitories z'abeegi kwonka ekireteire kyaba kiti n'okuza omu kishaka n'ahabw'embeera z'esente. Omuri ekyo nituhandiikira bakama baitu aha disiturikiti, tuhandiikira DO, n'ezindi baruha twazita owa CAO, even na chairman LC5 na hati tukaruhire tukiriyo ahabw'okuba challenges tukiziine aha ishomero. Abeegi n'obu bariyo nibetebeekanisa okuhuumurika, abarikwebembera eishomero eri baine okutiina yaaba abeegi baraagarukye ahabw'okuba tibaine h'okubashomeseza. Amakuru aga gashakwa Onesmus Ndyanabo omuri Rubirizi.